АлхьамдулиллахӀ, тахана шолгӀа гӀурбан де ду вай, тахана вай Дала мукъалахь, Делан дуьхьа кхин а 100 сов бежана аш хьакхар ду вай, иншааллахӀ. Дала къобал дойла массеран гӀурба. تاكل لحم ما شاء الله. يعني كما فهمت أكلت لحم في آخر مرة في السنة الماضية في عيد. السنة الماضية كان شاة تيمور، لا هذا اليوم. قل. ХӀокху йоккхачу стага жижиг ахча дац шигахь боху. ТӀаьхьа ша деана, жижиг деана хан дӀадахча хьалахьа, Тимур веача хьанахь, ассоциация кхуза гӀурбанаш веача хьанахь, цу хенахь деана ша боху тӀаьхьа жижиг. Цул тӀаьхьа хӀара Ӏийд тӀедаллалц нийсса цхьана шарахь жижиг деана дац ша боху. ТӀаккха иштта доӀа деш, баркалла олуш шу кхара. Иншалла. И гӀурба шарахь цкъа бен, гӀурба жижигах, сагӀах ца кхеташ болу бусалба наха дӀакхачара, иза шуна доккха гӀурба хир ду, деза гӀурба хир ду, иншалла, сагӀа хир ду. Иншалла. Дала къобал дойла массеран. Амин, амин. Дуьнен къематдийнахьа хьесап дийр долчарах цхьа стаг ду, даьхни. Ахир даьхни дац, кхин хӀума дац, кхин жоп дац. ТӀаккха кхин чу ма жоп ду, кхин Дала хьалха. نعم، نعم. والناس أكثر. نعم. الناس. ХӀара Мангейзе, хӀара юьртахьа, гондахьа, ечкахьа, 100 процент дира, 80 процент, и 108 процент. Ша ву миска стаг ву ца боху, къен стаг ву боху. Къен ву боху. Мангейзехь ду. Столица, 140 километр хьадаьхкина. Кхузахьа, вай хьал кхузахь фонд йина турецкий. Цара доьзална декъана долу, жижиг ас кхузахь хьалха ма аьлла, 2 кило ца кхоччуш дар бу, вай кхузахь декъана дерг доьзална 15 кило герга иштта. Мустафа АлгӀерт, вай спонсораш, вай жертвователаш, цара хьаденнаш долу ахча максимально сальсабилу, максимально дика долу бежнаш хьаийдеш, максимально царна уьш сагӀаш дӀадекъаш ду-кх вай. Цундела Дала вай мел леладеш дерг шен дуьхьа долда. Ира вай деш долу къамел цхьа наха моттийта аьлла дуьйцуш дац, просто хӀунда аьлча ош тхо викал даьтта, дӀа а дахий, гӀурба хьадеана. Ткъа наха хеташ долу хӀума, наха дуьйцуш долу хӀума шуьга дӀадуьйцуш ду тхо. Иштта майка кхы, цу догӀа майка кхы видео йоккхуш дац тхо. Дала шен дуьхьа долда вай мел леладар. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам.